Fransame tum press media korte bhan element ke rupa jirlo alam the bangla lo ni tum non ki sunga son lo baga therak ki phona son lo non ili supu starwell terang phan se kapatti pason mande lo ajer put lo ne ba ko mane blackmailing ajer put lo ne ahutur tu mane kelang on e tu mane ala dak flight wara wala long se tok mason se ni thek long lo ni li hala wala long thek long lang man ta la YouTube la Facebook along sini da thek long lo ala son mete sineng oi lak alam lo alam the bang ga itum karbeng thomas konsila CM Dr. Turam long ha phan si lam jumi me jun no se ki tok la sinil ke neng oi lo asin nilil da kroi damun e la salam putha ka bang ke nili sopu la ke choklem vek ve athega osu ki su non ni ni thom hem lok se ke be ne tum se ke lang are potamo nili hem osu na baklang pot hai na to phan asin nili tum ke kroi masiun e apen la ke ni tum a family phan koman ne hutur dulu ke thek long se nili sopu phan lo tamen ni tum hem se phan a hutur dulu ratari akam lo ne ba monit tum hutur lo ne tum tha chi ne tamen non alam mangi juno dak son se tum thek long lo la son bangi jok te chak tum te non bangi tum kar beng long amando asia ma phan se ke anong ba juno al son se tum le thek ase la ka bang ke tum ke chak sing tum te apen kroi tung te la ke ase kar beng long arat tum phan le tuning ri la mang ke ang salam mang bisat nang ne kadu eta bisat nang ne la pen hala ke claim blackmailing atu phan pin rem nai po bang se ni tuning ri lo ason e claim thu thede ja phan kenang sot polote ni tum bang ke ri tari nai ni la pen mo kenang sot te tum ke police ta pari ji kenang sot pote ola ke ning duk lo ni tum ke theken tum ke CM sar phan ke thang che bhong da ve kelang slet ta ve lang leng thera da minute da kar beng thomas konsila long lang li kibom CM lang li phan ni tum pilo nei oi po lang li tum ni tum lam da li tum apo teng lang non mat ke kar beng long apo lang te ni tum han da na ke lang atum lang CM sar tum ke te ko pilo tum apo ni tum ka che lang slet ja kam ke ase tum ke la ke halak ke tok ani tum han na blackmail atum phan ni tum ke pin rem lo ke kardom kadu prangsiang ti tum media phansame dagan ke bang pol tum churoi nili phin pen na churu iglo neli pam neli men lage starwell tera neli non dak do bom dipu neli rong lage lang mili benjamin men ligarong neli dak ke bang nang kok la pen media tahan tu phanang kok alam bang ke non nada flyover banai bom non lom trending asodim non trending la sodim ba non komalo ne mate nili pang tek tek the amunit mate komara munit lo ne ada jume juno ke to rason do kok lo an la pen ada jume juno tok chotakali Dr. Tuliram sar amen setame en pondet lo siya amen setame an nili ke chema hu hak lo la pen athe nili ke nolong ke kisu daga chela la pen nili medical report ado la non la nili medical report lo athe nili medical report chepakla angko alam theke nili nolong se ke chela koson se nili da ke bangon po la pen koson se aju nili da ke bang thek po athe ke tok tala ta aju lom se bang nom se ke tok atumi holi arni pusi biota nang le lo nili phanang thang lo ase inuri nili phana arju lo na bang viral bom che thang bom lo nili sita me amasi che thanik nang kok pachini nang kok lo kadu ka ve kar biang long ara tum phan sta me la pen Dr. Tuliam long hang CM sar phan sita me ate nili kopi kilang seles doji la pen kopi arang li phanili ninge oyason ta kopi se ke doji ave la pen akuni li politically issue long wasata me thangna ta ave nili ke student nili non charlie bom la ke Difo government college 6th semester ang deng nili charlie bom la no hok political long ta nili non puan ta involve ave la pen tulian hang sar pen usta me chinki long le hok pera lam mang ke lasin sar phan ke nili ke to chini la seta me sar bang nili phana chini la na pena chini ne alam bang ke nili ke the political long ta pu involve ta ve nili ni arta le du lang puta kali lang non het la nili non charlie bom la lasi kaduga ve kar byang long ara la pen organization association ta han cheng lo kaduga ve stam me nili dia cho hang lo la pen chuning riek lo mane nili phan
nang dia ik datha ni li jong se ke chok che du pusita me athe komat ni li phan hutur la pen kelang sira da bang se ke tok po aso basi blackmailing po ni li phan nai pasung ji phan si la son kam ne claim lo asela so pora bang ke emi thang muni tom se claim ji nang na aposini hin pen bang dia cho hang lo ni li phan chini che thek atum lo ase kadu ka westan da me bini che thanik nang kok lo ni li la son choklem nong le psme ma ni li non puan pusita me bang hala son ke tok tha pusita me ni li la puta ve claim se claim kle